E siman aki nos ta celebra e siman di EMS Week. Ami mes ta un ambulance verpleegkundige, 4 aña caba trahando riba ambulance. E ta un trabou hopi dushi, algo cu mi gusta haci diariamente. E ta un trabou cu hopi responsabilidad, pero tambe cu ja, e ta yuda diariamente pa werk con ta yuda e pueblo tambe di Aruba. E ta algo hopi ja, dushi. Paso ora un hende yama malo, e ta yuda, e ta duna un bon feeling cu na final di dia cu bo a stel un hende gerust, cu por yuda sea hiba hospital of cualkier otro caminda cu bo ta lag'e bon atras. Si, corecto. E siman aki ta hopi, hopi leuk mes, hopi intenso, pero na final nos a haci pa tur e trahadornan. E ta un siman pa pone tur e trahadornan, e paramedico, e assistente di ambulance Aruba, riba un spotlight cu tur e trabou bunita cu nan ta haci 24/7, ta algo cu nan merece.